Se fo manuia le paia ma le malo lo tatou watunu Samoa. Ua maua fo i le avanoa me whaia na tatou so ta i le nei fiafi. E au lava ona mua i whafo i le vi inga ma le whamanu i le tatou watua. E wae ua te tau mo na mea ia te ia na lava vi inga. Se a se mea e watu le tangata. E tau i ai le lofa tu noa alo o. Whaso so mai asu te itasi alo tatou watua. E ula fo ina ongotia i tatou le tino ia ai le o mawhai lava ona. Pa i se whawhita auli ia po seru i tau fo i o tatou wanganga. Le onga lea Yesu se ase mea e. Se ale mea maua le tangata na te maua le lalangi a toa. Ia e maulo na nganga. Ia mela lea e. Ia lava ona mo i whaafonga lo tatou li. O lo fia lo na ngang pa ia i nā. Fia fo i nei. Ia o lo tatou malama i le vana no foi maia. Ia atu pe ia te ia lo na lava vi inga. Lo foi o se lot whaaftai le ia te oe le puipuinga ma le tau singa. O lo whenga iai le tua mai tatou uma. Ia o le foto e whatal whatu le tau tua i Long Beach o le coffee night. Ia lewa iai la upu kofe. Lewa iai foi leisi. E foi leisi ngā masi whapatoa lea ua. Tuina mai o te whaonga haina le fiafi. Ia o te loa e msalo ua. Lava tāpena ina oe ua e maasani le tāpor kalame. Ia ua mo foi se ava noe. Kukaini au pai mau me se whapena. Ia whamni atu le tua ia te oe. One ngalo ia oe rutua oe nae. La tatu whasoa iei se mere lei. Ia vi iei le tua. Sa whai statou talo ia ona tatou. Whai me whasolo lea ia tatou whata oto e pe ona fuafuaina nei foi e fiafi. Lo mātou tamai o le langi o te whaftai atu e ala le suafo le lio Yesu ke riso. Whaftai le ngā lo wanganga pa ia. O lo o mwhai ona mātou mori mawina ai ia le tamau ainga lo walofa tu noa. Tau si ai mātou le tino, tau si a fo i le tu whare nganga. Ia vi ia lava oe, whamanuina lo suafa. Le mata mai foi o tangata le nei fiafi mātou te langona whaatasi. Lo wanga le lei ma lo walofa. E le lava le upo le tangata e whailo ailo na loto whaaftai ia ai. E le noa tia fo i le nei fiafi au lava o na mātou whaaftai atu. Ia pui alo mātou loto le ali i mawhau whaatasi ua fionga se vaenga o lau tuspa ia. Ua fuafuaina mātou te tala matalitala noai. Ta mai le suafo le lio Yesu anga lei a mai lau whauunga. Matala ila ua fionga ila mātou whaangolongo. Ai foi so i lātou alo. Leo manino o te talo ina ia wha manino ina. Whaafai fie. Mawe fie ina foi. Ai foi se teimi. Le whatausi si ungo na nenga duenga. Ai na umia e stangata le te talo na loto ia te oe. Ia au fie ma ia fia e whai se feeling o nea fiafi. O se feeling ai manuia. Ia e vi i aila ua fio manuia e foi. O ia. Whamalo lo se tasi o lo ngase o nea fiafi tamai. Ele o maua se to file mua o te talo le mana lo suafa Yesu. Le mana lea e whaalongo ia iso se mea. Ina ia usita i le mai wha to file muina. Ia e te tala le awa noa mātou te whaangarongo ai. Ia o le vi inga e foi atu ia te oe. Whamangalo se mea o se eilau whanau. Whapea na mātou whamangalo atu ia o angalenga mai ai mātou. Ia whaia lau whina i nei. Pea na whaia le mea o lo e fio ai. I le suafa pele o le li Yesu o wala wai. Amene. Ma amen. O lo dato iei lava i le. Whatau si unga o le tautalanga Yesu. Ia na whata oto ia na tātou la sia i le vai aso umawai. O le sio manga ia o le mta upo aso inga tai. Se watu lau whaftaile ne ngalo ia o tō uma o eo lo tusi mai. Au mai au tō whesili ia mai whai au tō whina ngalo. Ia e au ngā e whaola tō tonga mai ia te au. E fsosoni mai fo ia te au te toe whetu na iai na ia whaingofia na o whaamtalatu mea e ao na tātou tatano iai. Se ia watu si au. Tala whate tai lea e te mafo whau iai au whanga solo le tanga ruenga.
O so ia o la titi o matonu. A o mata mai se fonga poa po sto sivi mai la fanga sa fotu la faisa vai. Le mea sa mato wola fatasia e. Na o alta mai titi la titi sa filoi ti o ata i faiva o tupuranga matu o tau le ia so ia. Ele ia se iso la tupuranga le foi se si tupuranga i lunga atua ue filoi faiva ia nga o alta mai titi e filoi. Io menga sa o fia ia i faia la tau. Ele aso le ia le la lafi. Ele aso nga o mauru atua i le maa. O va ai ele se mea o iai. Onga o fa solo le si mai mauru mai tangata matua o fa ngatu ta lili le matata tulo. Awe tu se i mai fa pere te leo la lafi. O fa per. Ale fa to o ese al male. Yo lo le si faiva o murmuri ai le lile. O foi le to mauru le lile ia mo tiltilo lo po le ale. Awatu o fe tau ala o atu ilalo. Ai fana lo foi le lile le si la lafi. O le taimi anga whana i le lafinga nga o loa atu ai loa le ese sengo le maa. Ma le ia lea, wafo le ia a pipi i le maa mtu ai loa nga tālo nga tino pe walanu whaatasi ma le maa. A i ngā watoa u loa atu ai. Ia fōringa o le ia, mai le asol na. E le ito e sao se la lafi ia ua o maurua wā u loa, maurua atu au loa. Wala lango o avatua le melea. E au ngā lava e whatupu manatu i lau sila mai, te loa ngawa e lau tu spa ia. Wa lewa umanga watu mau e te sila e te tapena mai e a walta tala noanga nei e fiafi. Ai o le tuai ngā whaitau tu spa ia lea o te uia tuai. E o te whalanga lango atu o leia te oe le poto lea mai le atua ma le mawhau le mai le atua. A o whaasino atu le la lafi le moe i lalo le maa. E mawhai o nga e iloa. O e maua mai le nganga o le manatu. O te le whaasino atu se la lafi fo i le te fiu e vai lalo le maa le ise mea ngā wale i loa la lafi le i o le te tala noa atu i ate oe. O te ui atu i le ngā ruenga le ale ngāngpa i e whao ngā le mawhau. Le toi ngā mawhau la lea a uwhaitau le tuspa ia. Pauala o mea le whai. Langa pēnga o tala noa atu. O aue la i titi lo o tangata whaiwhaiva e mātutua isi tangata whaiwhaiva. Tangata laia mātutua, lenga ua oa mai aile. Na train aila uwa ai. Ngā lenga o aila uwa ai o te loa ai. Pa benga whaila oe o te loa e nisi o tau e fau tu spa ia. E le i train la uwa ai. Le la whatoa o soani atu e. Whaasino la uwa ai e te loa e se sengo le amu. Ma le lafi. A le taimi e te silafia ai oe. Ia ele tona mia au tai whaasino atu o ngā lae ki lia i lo oe ma e malamalama i lo e le mele tato tau mwhai ai. Langa o le tele o taimi. O te wa o ina e whai tau le tangata. Alanga ele ia o ina langa wa ai. E solo a toa me umai ate. Ia mantua la tangata a solo a toa me ate. O ngā ngofolo le ma wha popo iai me i do tonu. Le mela ngā a whaesa ngā o ngā posana la unga e te fiue. E whai tau mai le mau e te fiue su e i do tonu le. Tu spa ia po whelea ngā i eilanga tau talanga. E leo saurunga le mela ngā ia whai tau mai mafua mai. E le ia o ina lana wa ai. Ia lau soi. Ia leo wale leia i ala whangota o matua i whao o maua lei a lea ia maisi a sa sosoan mai tangata i o loa. An mea ngā leia tātou mawhawhau umā le suru lea e mawhai e o ngā tātou i loa. Le upu foi le whapretania ngā watua le objective. Le objective interpretation po le objective truth, view. E ese ma le subjective. Le mea foi leo lo fiu e whaasufi atu oi. Wa ai le lalafi le lalo e ke fiu e vai e leise mea. Ai mafua mai ngā leise mea. Leanga o le whaatupu e lo mawhauwhau le mei ai leise mea o iai. Me la le lau soi. E au ngā ngai au sosoani e ta pena ai lau whaitau. Inga ia mawhaia o ngā sele ina le oa mal ta maa inga o le upua le tua me mumua ngā lua. E taimi e vinga mai el tangata ia te au whape mai e tau o ngā whaatanga le nganga pa ia e whaamtalai le tusi. E auanga i wha o ngā ina le mawhauwhau. E o ngā whai o ngā watu se manatu whaatupu manatu. E tau fia ai le nāta le tonunga se sei.
O te loa e sa o mna mia tātou le ngang pa ia pe whapela le tala noa le tangata whapaupau ma le tangata whatuatua. E le mawhai le whapaupau o ngā whamaamalama le tātou tūs pa ia le angai le o ia te ia le nganga o le li e mumu ai o na mata. Mumu ai sulu o na mata va le nganga. Malona mawhau e whao ngā le nganga pa ia whamaamalama i me ia te ia. A o tātou la nei wa kerusiano. Tātou ia ua tūsia o tātou ngoa le tūsia le ola ua whana nau i tātou i le ainga o keriso, talu le asonga tātou whatua tua. E se la le upu le whapea o le tātou whaalangolango i le anganga. Langa o le sa whai le anganga i to tonu ia i tātou. Wa e maua mai. E awa toi whaonga na upu pe se mea fo i le alo ia i ai le loa le mawhau ngata whaapsenga se mea osolo i le anganga pa ia. E vai se si e ke u sasalu atu e u sasal le anganga pa ia nga o ngore so onga lote fua o ia. Vai. Lea e whafonga mai te talo. O leo te talo sanga i le ngang pa ia. E te talala na fionga mo i tātou. E leo whai alai se mawhau o tangata. O le whai le mana o le ngang pa ia. Mea oma le whai ati whaanglonga mai. O le ngang pa ia. Ai mantua mai lai oen mea lea. E le whaapea a iai le ngang pa ia. O ngā mawhai ei le mawhau o tangata. O ngā malamalama o mai le loloto. O mai le lautele le mawalunga. O mai le o ngā tutonu o le poto le ngang pa ia. E le ai. E tu fatasi a tātou me whainga lai ngā. Whai mawhitotoa ia tātou me istaimi. O nei le o manino le leili tātou vai. O le tangata ola ia. Langa le tātou te ola i le o langa o mea whale atoa. Whai mai ala apostolo Paulo o te tilo pe o ke vaai. O te pe o leu ke vaai le whaata. O te le iloa. Le mea atoa ai o te vaai whale atoa. Wai mo mai. Lewa iai le ngā pa i o le mea atoa. Alanga o le tangata e vai vai. E le o le tangata i le malosi le i le ngā pa i e mwhai e o ngai roa mea. Wai ka mua mai le ngā o le manatu. Mea la lea. E fua le te le ma le loloto le mea e matala i le ngā ruenga le ngā pa i le tangata. E fua le malosi o longa mawhau fau. O lona mawhau fau. O le mea e whanau mai le tonu o le ngā pa i o le mea lofa le ngā pa i. E leo tātou umai e le mea lofa lea. O iai tātou isi mea, ai olo iai fo isi tangata o ave e isi mea. O le mta upu leo le. O le tala le apostolo Paulo i le kalesia Efeso i mea lofa fo i e lea e. Te le ta uong i mea lofa pito i lunga pe tumtumu au te ta ua mea lofa o ngā tonu pe o mea lofa vai ia o le apostolo, le perfeta, o le fai evangelia, le fai fe au ma le fai a onga. O mea ngā reri, pe mea apostolo Paulo. Ave isi le apostolo, ave isi le perfeta, ave isi le fai evangelia, ave isi le fai feau, papena fo i ma le fai aonga. E le fai aonga uma tangata. E le perfeta uma, e le evangelia uma, e le fai feau uma, e le apostolo uma, ua tofu tangata, ma le mea ua ave i le ngangpa i e fua i le fuatanga o le lofatu noa o ia te ia. Me fai la leo sohi. E o ngā lava lau whaalolongia o le tō whinga le ngā pa ia ma le whata o tonga o mea ua mai le ngā pa ia. La whai atau whaangolongo ma nefiafi. O te leo whai atu whapea wa ia te ulea, wa ia te ulea. Ai o mea te whaangolongo mai ai. E whai ngō fie to e manino. Nga e lole o le ngā ioi le ngā pa ia o le tuai e ma whai onga fsoswani. E ala i se mea lofa wa ia tuina i le tangata ma le tangata. E whai ngō fie ai. Ona wha mamla mai na lana fina ngalo i mela lera soi. Ia ua te toi wha pēr mai kaunga ku aku le ngā pa ia i whea mwhea. E leo se ngā pa ia se ainga. E pule le ngā pa ia i le me me iai. E le pule au. O le mea ngā o le mo onga ma le loto le ngā pa ia ngā yo iai o ia wha ngā yo ia au. O ia fo ia wha ngā yo ia oi. Ai le wha pēr o tā ua ka ke pule le me tuai le ngā pa ia ma le me le tuai. E le eise me wha pēr ngā o le tusi pa ia. Ia, tā whai me whasolo roa, nei te ua. Arul tā taimi i ai, ngai, ngatu whātupu manatu nā e tu atu e. E leo leo ai lau whai ngā whiwhilinga, ia au tātala noa. Te loa uma o ngā. O ngā tātala noa, i si manga lea i le mta upo aso e ngā tai. Ia le fo e mo utau alo silsila mai moa i po kalamele mai ni usila alo. Mo fo si siawa noa o te sosoani ai. Ia ona nei le tala noa ia imta upu ia o te lalae o ngā foi ie e ta pena tuai lau whaangalongo mo se taimia na nei.
E o mea nga pawalo si mea o te manatu ia toi avatua e isia u whaamtalanga lea e whengo fia e onga e si le fia ia nanga o te lo u whaanglongo atu i le sone nga watu mo mwele o manino leile mea lea o lea lau whaita watu ia whaiupu ia mai le mātai a luas fufa tau ainga e whaafonga lei mea ia e whengo fia e onga e maual ta aupu o whaita watu le pepa le whala po ai lango le angala o ai ai o le tatu spa ia ngai ate oi whaafonga mai upu ia langa le manino ngā ua watu le amtanga. Mātai e luas fufa, whai upu e luas ful mareiva, se ia o le tōnus fu maltasi e whapea. A mawai atu le puapua ngā o ia o naso. O na whapongi sa ina lo leo le la, e le susulu mai fo i le masina, e pā u fo i fetu mai le langi, e lulu ina fo i aua le langi. O na iloa i le langi o le whaelonga o le atali o le tangata. O na tau whaitangi tu i ei leo i tu ainga uma o le lorolangi. La tau te iloa atu fo i le atali o le tangata ua sau i ao le langi ma le mana ma le mamaru tele. E awina atu fo i ia wana angelu ma le leo tele o le pū. La tau te whapoto fo i e ua filfilia e ia mai matamatangi e wha. E a mata i le tasi turu inga o le langi e o i le tasi turu inga. Se whafonga mai oe o le popo ngā tele le tala noa iai le popo ngā foi lea o le whai unga lea o popo ngā whanau loa le pepe. Lea ngā tātou tala noa ai. Whafonga le mai a mawai le puapua ngā o i aso. O na whapongi sa ina loa lea o le la. E le susuru foi le masina. E pā u foi fetu mai le langi e lulu ina foi au le langi o whai longa la na mauti noa o le sau Yesu. E umano le puapua ngā tātou wa aia loa sui le la, sui le masina, sui fetu o whai longa mauti noa la ia. Oe mo mai, o taua o wha mai o mea umanga whai mai Yesu o mo o le te tala noa i le whanga solonga o whati ngā. O i le tau leo e wha mai uma lo le popua ngā palasi lo me ia o ngāla e palasi e sui lo le wa ainga o le la ma sina mafitu ia o ngā tātou tilo lo le le whailonga o le fio mai o tātou lo o whailonga mauti noa lava ngā pera o toi sautua nei te wa umaa tātou tala noanga e whape ia le o manino mai a le li lea po atonu a mea ia lela o e whafonga mai e te tilo le masina fetu ma le la o mea matilatila ngā e tupu loa mea ngā e le iasisi mea i tu atu uma loa mea ngā so o loa ma le fio mai o le li amen ia o lela wa uma o tātou tala noa i whata o tole mati o mo whai o tātou tala noa i le au auna wha maoni ma le au auna le wha maoni o mo whai ang tātou o le mātai a luas fulu lima whata oto i tāu pou se fulu. O nei whata oto uma ang tātou talitana noa i ai o le upu whama mawha mataala. O le upu whama mawha lea. Ia mataala leanga i le iloa le aso ma le tu aso e sau wai. E mwhai whengo whape atu nei tu la. Te lo teimi e whati ngā ina tātou e tau sue po a whea tonu le aso. Tau sue po le tau sanga. Peo i nāre e telenga. E alu i eino tātou mawhawhau au te whautu atu. Leo whai mai esu e le iloa. O le whama mawhala. Awan mau alo tātou teimi e kau sue po a whea sau wai. Tau sue e kau whawasenga. Leo mai a mea po tai sau po tai tau nu. Leo le mea ave i ele tātou whama mawha. Leo whata oto mai esu. Tā pena mo le mea leo le mawhauwhau e tuai mai, e te ua tūwhako sei mai. Le winga nao lana whata otoi. I le au auna le lei, ma le au auna le anga. Whai mai Yesu e peia e tusa aso lona sau ma aso le o noa. Le mea leo o le sau o le lolo e leo tā pena tangata o lefto a whate ia tangata inga o vai atu sau le lolo. Na bera Yesu. O le mea whai ngai maua lo tātou teimi. Le mea leo le tā pena. O i ngai na tau ngā lu i ei wha mamafa. O le tā pena. Ai so ia le su e po a whea sa wai.
e lo se mea e taunga lua le taini. Lua, le vau tatou talanoa i tau pou e lima. O le wha mafa. Wha whea pe te ua fiu e wha atali wa tuai mai, wa tuai te isi mai. Le foi lau wha mai esu, e te tāpena foi mo le tuai te isi mai. E te tāpena mo le tūwha fosei. E te tāpena foi mo le wha atali e wea kuaile o sau, te tāpena mo nei te ua le sau le teimi lea ke mga oai. Le lau o umai nā, o le wha ta oto la le so. O le fata oto iau au nei to tolu. Le tau o fata oto ta leni ia po fata oto fo iu. Tu fanga o ta leni ale. Ale li, se iau fai tau atu ia ona tata no lea. E whapea o tangata fo ina alu malanga. Wa wala au ia na au auna. Tu natu ai le e ia o ana mea ia te ila tau. Wa watu e ia ta leni e lima i le tasi. Ai lua i le tasi e tasi le tasi. Ua whata tau le mea o mawhai ai le tangata. O nadu loa leo o ia ilana malanga. Nadu ai leo le na iei ta leni e lima. Ua whata watu ai. O mawai fo isi ta leni e lima. Ua whapea fo i le na iei ta leni e lua. Mawai fo i ia tasi lua. Ao le na iei le tasi. Walu ma eli le ele wana na ai a ria lo na li. Ua mawai e po e tele. Ona sa wai leo le li i o ia au auna. Ua whamasino i ana mea ua ia te ila tau. Ona sa wai leo le ua iei ta leni e lima. Ua au mai isi ta leni e lima ua whape mai leli ie. Na e tu ina mai ia te au ta leni e lima whauta ua au mawai isi ta leni e lima. Whetoi leo ia i lona li ia te ia. Ua le ia leo au na le ia ma le whamaon. Ua whamaon i nai me iti. O te tofia o e pule i me tele nau whale mai ale fia o lo wali. Sau foi leo wa iei ta leni e lua u whape mai. Leli ie na e tu ina mai ia te au ta leni e lua. Whaauta ua o mawai si ta leni e lua. Whai atuai leo lo na li ia te ia. Ua le ia leo au na le ia ma le whamaoni. Whamaoni i mei titi u tofia o e pule i me tele. I nau whale mai ale fia o lo wali. Sau foi leo wa iei ta leni e tasi u whape mai. Leli ie wa u loa o e stangata whaingataa. Wa e sele i me te le lulu i nai seito, wa e whapot fo i le me te le i whatape pe nai mea, o na uwhewhe i lea. O walu mo o na nālau tā leni le ele whauta o lau mea lea. Tale atuai leo lo nā li i whape atu i a te ele o na lea ngai mare pa ye. Wa i loa o te sele le mena o le lulu i nai seito, o te whapot fo i le mena o le whatape pe nai mea, o lea e te tau wai pe ana e tu i natu la ua rio i e whatau tupe po ua o saun. Lau mawai leo la umea malona tauhi. O lenei. Yo tau whao le tā leni na ia te ia ma watu lewa iei tā leni e se furu. A wao se wa iei ni mea. E fua ina atu ia te ia e ati li tele aia na mea. A o le wa le iei ni mea e whaoa le mea o iei. I o tau tu lia fo i leo au na lea o ngā le pou liuli fafo. E iei le tau whaitangi a we ma le lili wau anifo. Ia o wha o le Whataoto lan nai, au nei to ton, ia, on datou tata noa loa lea, i lona winga. O le ki ia po le upu lea, o loo manino o le whamsinonga. Tufa le lia na mea i to tolu lea lima, lua tasi. Nga ave le lima, lua tasi il tangata e fua i longa malosi. Le malosi lea nga mai e lea tua. Fua i longa malosi, ta ua fo i lo whafonga mai le melea. I le tufanga o mea le tua, e le i se mata fua. E le o se mea tamai fo i le losi o leisi le mea nga ave leisi. Le ai, e te tauanga talia e tangata le mea ua watu ia te ia, au el tilti le fua le mea nga ave le tua i lona tua oi polo na usu keusiano. Le anga i le whaamasino ina o ia i le mea nga ave leisi. E whaamasino ina le tangata i le mea nga avatu e le tua ia te ia. O le ki la lea peo ngau talanoa. E vao ia o te ngas fautuanga lava i whapeo le a whaie e pula tangata i longa soifua. E o te whautua. Aua le alu tatou teime tau su e po o sau a whee su o le ale teime sau ai pe sau le ale aso o poa. E alu tatou teime o le whama mafa le ale li, o le upo le ali, o e ngā lulue. O mai e o e ngā lulue. Lewa tu mai e le li mea tatou te ngā lulue ai, e sau la le li. Excuse.
Le onga Yesu. A o le aso e sa waile ali ima failanga whaamisino. E le whaamisino a se tangata i seisi mea. E whaamisino saoa i le mea nga avatu ia te i e whai. O le whesiri mo le iei le lima. Whea le lima nga o avatu le whatonunga ia o sau maua le whasilinga. Le lua, le tasi. O le finangalo na o le tua kaunga ave e le whaamamafa. Ta te ia la le lua mua le lima ma le lua wa la e tala fia fia. Le ona le ia ma le whaamaoni le mei titi. Ia unu whale maia i fia fia lo wali. Leo e whaanga atu o si i lunga le. Taima le tau wia. Taime e tau wia i le tangata. Le whai te whaafonga mai i taime. Whainga ta aile ngā ruenga. He taime vai vai ai. Ai lau soe. O lea manino ale o onga leo. Le aso le whaamisinonga. I whaamisino le tangata i le meanga ia te ia. Mataui le tangata e tusa o le meanga ia whaia. O mea manino ngā e tapena iai o i ngā tanga ave i whaamafa. Ia punoua se iea i ngā ua. Whai mai le ali le au auna le ie o tau nuu. Whai le whaamisinonga. Whai le taui ai. O le li la le alonga tonu. Peo i ngā le ave iei le. E o te whaamafaina inga ia. Nei te ua e mai mo mai ia o e le iei le tasi. O ele fe tau ia i tasi lea ia o te loa o le aloftu no le tua o te ina mai oe. E te whaafonga mai au sosoni atu ia te oe. Ia e si le fia le mea lea o le tala Yesu lea iai. E whapea. Whaafonga mai ai le upu lea iai. On sai mea se lea. Leli upu ia leli le tasi le menga vei wo o wiloa o oe le upu lea wo o wiloa. Tali mai leo leli e whapea. U whapea mai te le au na lea ngai ma le pai e ua e iloa. Wa e iloa o te sele. O le mea le tupu le tangata lea. O lea nga te iloa. Lawa ia te ia lea o onga. Wa ta mailonga mawhau lea ua poto lawa nga iloa. Wa nga ia iloa le lei. O lea lii wa iloa le lei uma mea. O le mea le tupu. Fai mai Yesu e pai e le lii. E le fia nga lue e le fia fai se mea. A se sila la ia iman tua le tala noa le li i le fai unga. Ai au ngala nga tala noa le fai unga e tilo mai ei tātou le fai unga e wha au ngā le fai unga e ta ia laina lo tātou o langa leo laini o le toa tele le iai. Ngā le tau iwi ama fina finau e fia i loa. Ai le fia fai se mea. E whamasino ina o e le li e fua i lo wiloa. Ale, fai mai la lile o wiloa. Oi, fai mai lo Yesu. O lea lai te loa au. Ale mafu anga o ele fai ai le menga o fai ato e fai. O lea lai ke mala malama le lei ai a te au. Ele o au tangata fai ngā o fia, tangata fai ngata. Ele ke si fia le lei au, ke le se le au, ke ngā o te le whapopotoa le mea, o te le whatape. Le ke i mala malama le lei au. Au le ale mea ua ele tango i loa e whaatino le mea nga o avatu whamoe meu ke sau avi. Le toa telo le tangata e makoi mafia fia le i loa. E le o mawhai elo na i loa o ngā ioi i le mea whaao ngā i le i loa lea. A whai whaafonga mai nei fiafi po lea foi o lau ngā ruenga lea o oe o le tangata ngā ioi. I le ngā o ngā poto le mawhawhaua o le tangata le te ngā lua i le i loa. E mai e foi si mea le te fsosoani e lo uso po e foi si tangata e ke si la fia o leanga o ngā poto i le fia o ngā le li mai loa mea. E le eise mea o ngā ioi. E saua le li to e foi ai le mea lea. O upu ai e whafsanga i ma tangata na. Awane manatu se isi o tātou whataltala noa. Lewa umanga tātou wa o oa mai whata oto mua. E lei loa e tangata le taimi e tū mai ei le li. Ana i loa el tamalo o le pole ngau iai na fale.
se manua ta pena se manua ala al faavlavi nga te lei lo on mera le tupu moe e mala mai fultai au ia wa fo ile ngoi le Yesu fa pengale atali o tangata e te lei lo le taime tu mai ai le vautanga mai Yesu ta pena le tangata fo ile manatu ye le tai le ai mo le avangoe e tau fatulanga tu ngai po kalame ia ku se umalo fatulanga po kalame le mo wala no to le liu mai ai fatali loa ma fe loa I maleli fe me su au te fai nga me se e ma uma wai oi amu ia lea au auna e maua mai ai lona matai le punaua e leo iai se fa amu ia I le esi ali le maua mai le mela iai e tu loua langa o ngana altus na tipi e tongi faf ele va be foi leo tong foi tu se ta uma ya tato foi le ka fa fefe mai tato ai o le nganga altus tu singa se I loa tangata e leo se mea leo foi ele se poka foi le marie va to we tato le ai o le taunu unga lea le ai se si mea o iai o le ola e fa vau o le taunu unga na o le tauia I tātou leo langa nei uru fale le ola e whaavavau. O le mea ngai tātou te vaai ma wha moe iai ma tuli loa tātou te whia kako ke le whia misia le mea na. O e la lea ma au le tangata whataltal noa le vaua mai e Yesu tau pou e lima. E whaamanatu mai, a e tā pena fo I mo le sawaleli. E te le tā pena lewa e loa lea so e te taimi e sawai ke le tā pena wa e loa e tau taimi lea. Ye te tā pena ne I te iwa le sau le taimi le ke mga o sau wai. Te tā pena, o le tangata tā pena wha pena. E mauti noa, mantua la tangata hola, le wai le poto ma le mawhau whau mai le atua. E te le wha ta mala I le mea lea. Whailau appointment le fo mai ia po presidente fo Amerika matongi Amerika e mwhaianga e tuai ai. Au fai lau breakfast, fai lau time of tanga, fai ke I voi leo wa afai tula ia e mo e kui o. E kua pe pelos ka maloa mai fai ia malie o tuai mai lea malea. A o le taimi lea malea tua. O leo soe au halava. E le ai se si tata noanga va peto e fai a. O tata noanga lea taua. O tata noanga lea le kaimi o le maua lea vanoa. O ke fa malo siatu ia. E tusi mai foi pa mai au fesili pe mai foi e fa malosi mai a tau o lau fa longo atu lau fa malosi mai o te malosi ai langa e fa mai stanga te malosi atu lau fa longo le upu le tu pe sau ya oi ngai lo fa longo a u ia le upu le sau ya melanga o te mil nei date ta pena ai ia matua tu a ai o ta vai au lava ngai misia la no le te nei lo langa le oi. Esa o ai Yesu o peia o na po noa. Whauar, lai whauar wa askoing o noa. Punoa noa ma whau le wa e vaile ainga. Ai vai vare o langia. Ai inu whaia wā. Wha ngā solo alpo kalame. Whauatu le mea. Lai le leo. Ai mena wei. Wale ai solato tilo. I le teimi lea. Wale ai solato wa ai le teimi. Wale ai solato ta pena. Wa ai le mea lea. Se watu tala le te ua numi se lau whaafonga mai. E leo wa o ia Yesu leo e whainga ruenga a tina e ainga. E le ai. Ai o le ao onga. A o whainga ruenga ma tina e ainga. Awane numeratasi le whainga ruenga onga ma tina e ainga. Numeratasi ale tilo. Langa o ainga nei. E umaga ko feoki kako wo ia e tua ya mei. Ao fo le so umai le rolang ia nga su umara ia leo ainga ma meo ta pena mela va mai Yesu le fa mai le tusi ia e tuli ale mela awange ave se la va ai le tawi le ia e tilo a ile mela pe fe wa fai mo fo ia o mea au te tilo a ile mela o le tangata kerusiano ai ma le tangata fatu tua o na folinga na o lona o langa le nā e tilo lava e musu nge ke ua misi le mea lea. Ia e whafonga mai fo ne fiafi. Pe ua utau. Inga i ngā atu fo i le ta. Ia o le fisoso an lava. Ia whawau ta. Whawau leo e whafonga mai
le o Yesu le talo al famsinonga le wa mai Yesu al famsinonga le e te tapena ia I mea ia ngā watu le atua ia te oe le anga le ufai al palangi you are accountable you are responsible le mea le ngā watu alo fatu ai ngā tausi lea ma le tiu te li ave I seisi ngā watu ia te oe e whamasino ina oe le atua le mea le ngā watu ia te oe aua la ia e te whatamala aua punou lewe mana malama I lo atua le foi lau manino ai Yesu a fai wa e iloa a fai wa malama ia te au fa ngala lo malama lea e fa nga yoi e le mele nga watu le atua ia ta fei lo iane ia a ua umonga tapena oe le tulia oe faf le fa o fo le menga ia te oi ia tatou sau fa solo lo le si fa msinonga le si fa mtalanga o meia e o le tala no mai li ile mtau pula fa msinonga le taunu unga lea ai ese au wala au mai ai fa mtalanga o le mea le tas inga ia faingo fie ona na esi la fia ia vaenga uma te tapena iai famsonga la le vai po tos futasi se o fai unga pe asau le atali o tangata non sai me aso va col taimi o ya le life it tau le tatai pe asau le atali o tangata ilo na mamalu vai po tos futasi le o le matai o lusu lima pe asau le atali o tangata ilo na mamalu ma le au angelu pa ia uma fatasi mai ona te ai lea o ia ilo na nofo ali mamalu e whapotpoto ina foi I ona luma o nuu umalava ona tu ese ina lea o ila tau e ia e pei o le leo ma moe ona tu ese ina o ma moe ma oti ona tu waile e ia o ma moe ilo na itutau matau a oti ilo na itutau anga vali ona whai atu ai leo le tupu I e o ilo na itutau matau o maia o tau o whaamni e ina lo utama ia whai mo o tau le tofi o le malo o saunia mo o tau a o lei whawa e ina le lolangi a wana o fia ai ona o tau awane ei lea o ni mea o te aiai na o fia inu ona o tau awane ei lea ni vai o te inuai sa whai au matangata ese ona o tau talia leo au na o le lavlava ona o tau wha o fuina leo au na o mai ona o tau asia simai leo au na o le whai pui pui ona o tau wane ei lea ia tea tali mai lea ia te ia o ea mio tonu o whape mai leli ia o ana whea na mātou loai oe ua fia ai ma mātou whanga ina oe po o fia inu na mātou awane e te inu ai o ana whea foi na mātou loai oe o le tangata ese ma mātou talia ai oe po o le lavlava ma mātou wha ofu ina oe o ana whea foi na mātou loai oe ua mai po o le whai pui ma mātou o atu iai ia te oe. Tani mai leo le tupu whape mai ia te ilato. E moni o te whai atu ia te utou. Aua na whai e o tau I le tasi o e au pito I titi o uso nei. O au lea na o tau whai e iai. O le whai atu lea o ia I e o ilona I tūtau anga vale. O tau o whaafanoina. O ese atu ia te ule afi e whaavavau. O saunia molti Apollo mana angelu. Awana o fia ai e tau te le avane ni mea o te ai na o fia inu tau te le avane ni vai o te inuai sa whai au mtangata ese e le Italia au e au tau na o le lavlava e tau te le I wha o fuina au na o mai na o le whai pui foi e tau te le I asia si au o na tani mai leo I la tau foi a te iau whape mai le ia ona whea na mātou loai oe wa e fia ai pe fia inu po stangata ese po le lavlava po o mai po le whare pui ma tau te lea o natu ia te o. Na tani atuai lea o ia te la tau whape atu e moni o te whai atu ia te o tau. Wana o tau le whaia I le tasi o ea o pito I titi o I la tau nei. Wa u lea o tau le whaia I ai. O na atu ai lea o I la tau na I le sala e whaavavau. A o ea mi o tonu e o atu I le ola e whaavavau. Ia, whamia mai le tua I le whaitawina o le toe whata oto lea o le tatou sailinga o lea fo I vaenga. Whata oto ia o aso inga tai. Ia, whaise inga tomala diti, whaise inga biti. Ole, foi pule todos fululua e whapea, e whapoto ina fo I ona luma o nuu umalava. O whapea tania o malo, e leo talano mai nuu ai o malo umalava, te lela o malo umalava, o sa o ngā o le upu.
O ila, le manatu ai nisi. E iai ale me ta o le whamsinonga o malo. E lea onga lea nisi o lo mulmuli ai. I vai mele, fai mai iai ale me ta o le whamsinonga o malo. Ia, se taimi ia, te lor po kalamele na nei o te talanoa ai le vaenga lea. Po kalamele mani sila lea o lo mai ai le avanoa e whatatanoa ai ta upu lea ia o whalau tele lea e mo ia. A e fai taua leo e ta talanoa lava i le si o manga. Leo e talanoa mele ia e mantua. Ta te leo ai se si mea da te nofo ai i le tusi le si o manga o le tusi le lo ai. Ngā le whaatasi a ngā whai mai i le mea lea. I le whaaswai upu lea o nuu po o malo. Ai o le tele o le teimi e talanoa mai le li. Talanoa i le tupu. Le tupu. Le tupu. Le winga lo vamtalanga. E leo le wha mamafa le potonga o malo ia. O le wha mamafa o le tupu. Le ale mea le tupu le e whai. E leo se wha mamafa o i o le malo. Lua. A e fai tau tu spai a toa pe te fai tau fol tu si o whaalinga. So o mai whaalinga e fai whate ta inga o ngā fol mele whatupu manatu ia te oi. O le fai ngā whaalinga. E lau uma mai whailonga ma whatusa. Mai vaenga e se o le whainga tuai. Ma le whainga inga i le vāo le whainga tuai. Ma le whainga fau. E a mai e momori mai eilanga whaau. E pulu le ala i o ane le whemiru sa inga lai whemiru sa i umai me i e ao soro mai vaenga o tu spai ia. E whau ailanga tu se a mai ele whaau i laloli taita inga le ngang pa ia e sa o loto ala i o ane. E whaila na ngā ruenga ngae se i mai lea mau mai whea se i mai e whau eanga mea. Leanga o laela vea i o ane i te tonu o le li o tangata e tu sia le tu spa ia. Wa fili fili e le ngang pa ia o la tau e tu sia le tu spa ia. Ta tau la ngei tangata e le o la vea i tonu o tu spa ia. Po lea le poto o tangata o lea foilo na whai mai e matau tia le whau unga o lo ia te ia. E le ai se tangata o tātou ngei o iai le saalotonga. Ngā ke se i ai mau o tuspa ia. E whau ai sanga mta o psilisiri. A e whae ngoa o se o onga nā tuspa ia ka kouke muri muri ai. Te le ma whai o ngā e whai ale mera nā. Ngā o e a ngā i lalo le taita inga le nganga pa ia. La tau te ma whai ngā whai le mera ngā e se i lo le tangata mau e whau ai langa mta o psilisiri. O o fina watu le o le sila ngā o se se le o iai. E alanga o whai ato le o se se. O lewa ia to e whemilu sa ia vaenga o tuspa ia e whau ila ngā o onga. E a vatu i tangata me lai tupu. E a vanga loto o tangata ila ngā mea fau. Ai ti ia i gaga kuspa ia. Le lau au a vatua. O tau ia e whafonga mai lea e pei o tau muri muri le upu lea o le whamsinonga leo malo. Whai tau a toa le mea lea awal se ia ngā o le pito i lunga. Ngā ska mai mea le whai mea o malo. Ta whawoi. Usa pau ala o teimi le whai mai ene tusi. E whapot potoina fo i ona luma luma o le li o nu umalava o na tu ese se ina i leo i la tau ia e pei o leo ma moe o na tu ese se ina ma moe ma oti o na tu a tuai leo ma moe i lona i tūtau matau ma lona i tūtau ngā vale o na whai a tuai lea o le tupu i e o i lona i tūtau matau e sau lalo i lesi whai upu le i lalo e toi maua e foi o le tupu o la aia ngā i le Yesu. E leo se whamisinonga o malo, pe o le mele ma fau iainis. Lei o lesi lea mamolinga o le mata upu le mo le mai lele. E tau mai ai le teimi o le whamisinonga ma le whainga e whai ai. A e whai tau lea matanga, whai lea matanga. Pe a sau lea tari o le tangata ilona mamalu ma le au angeru pa ia uma whaatasi mai ia. O na te ai leo ia ilona no whaari mamalu. E whapot poto ina foi o na luma o malo uma. Sila ohi. O Yesu ma angelu maloro. Leise me fale va pe Yesu angelu ai au pa ia lesi mea ai malo isi mea. O e mantua o e le tala Yesu le sfata o tolenga datu amata mai. Lua le au lulu o le lulu saito le tae au ma le lulu o le titania i le po. Ai sau whamtalanga Yesu. O ia e lulu o le saito le tae au. Al te apolo e luluina le saito le po. O fea le ele ma le whanua leanga lulu ia. O e mantua le meanga. Ele au lulua i tonga sa whalisa. Ele au lulua foi te tonu o Amerika. Pos te tonu. Nei fai mai Yesu. O le lulu le lalolangi atoa. Le lulu ngala le lau soi.
e le ai se tangata o misi le lulunga rea. Fai mele Yesu, e lua whanau e iai. O le whanau al ti Apollo, ma le whanau ale. Ale atua, whanau ale malo. Sauro lea ma lea o ngā Yesu, e ei le aso. Langa o lenga whinau i au auna. Beo le au e sei e whame Yesu aua, e o le whama sinonga, o ngā whato a sei lea, e o mai au auna a ngelu. O mga fuafuaina, o le lato ngā luenga e whao le sei. O leisi ngā whaamtalanga e whaamtalahai e lea li i whaamsinonga le tas i fwoi la. Le lau a poto mai nu u malawa. Ia leo soi. Atala no mai nei tangata whai mea le whaamsinonga leo malo e le la vea aia. Ia ngai vesili leo. O ai la ngai tangata e whaia maro. O ai le. E aoa o mai le mawhauwhau. A whape sa o Yesu o le lalolangi le lulu i le fatu ale. Ale atari o le tangata, lulu i ai ma le fatu le te Apollo, a wha il talanga lona winga. O saito, ma te tānia nei, o tangata ia o lo ono nofo i to tono le laulangi, wha whenga ngof, e no nofo a malo. Ai te sila fia, ma tau nei Amerika, ma tau te leo ta ape so, le mako ki ngofo i lalo le malo Amerika. O tau i New Zealand, Australia, Samoa, Hawaii, Alaska, po whelawan mele tau te alala ai, o ngai te nofo i lalo whai ngā malo, a o lai ngā poto mai whai mai Yesu e poto malo. E leo tala noa fo i lea i se me ese mai le titania ma le saito, le ai. Mai do leo langa whaamtalanga o na vai e le li. O le ma moe leisi le tutam tau, ia oti le tutau ngā vale. Lau so, te whau tuatua, se ua le whawhenwhelea, ua le whawhaingata a, mea le tuspa ia ma le so ngā lave fua mea. O le momo onga o le li ia awanga i lave a ia whaingo fia ngā malamalama. Ai, so ia le muli ata fo ia e wā mele e tustusi a ngata ngata whamanga ia fo lea pe pifa pe ngāle a vanga ia le loto. Leo te avatua ke le avatua se a onga se loto. Langa e fo tangata ngā whaiti o mai whameo lea onga lea loto leo te loto ai. A lea tate til loa ili. Tuspa ia, lea ke whaafonga mai o whaitaua ngā eke sile whai ai. Ia whaafonga la oi, whaawauroa le tala. Ai sa u le whai ngau le, o le whai unga le tala. Mea o whekwe awal se ia le, sa u le whai unga, whape mai le. Ua wawai nge e Yesu, urufale le ma moe i le manuia, e urufale le, ia oti le whale tonu. Ai whape mai ia, ia mamoi. Lali. Oi, ia wama whamtala le li mafuanga, mea whaelanga, saufi inu. Le lau whamtala mai on mele fua, ia langa whamsinonga, saufi inu, fia lava, mause mea no fuai, pui, mai, ma e tali a. Ai whanglongo lei i le onga le Yesu. E whamanatu mai le onga le whata oto Yesu, ia la salo ma le mauoa. Whamanatu mai i el whata oto lea langa whata oto le Samaria nga le lei. Whamanatu mai i le whatu al tuspa ia atoa ma le winga o le whenga tuai atoa le upa Yesu le whenga tuai atoa. Tula fono se fulu a Mose o onga le profeta le ano me umangai e nganga o sa tu fatas. Whema Yesu e lua me e te ai o ngā manino leo lau ai le mea atoa, lua mea te tau fia, o e tau fia le mea atoa mua. Alofa, ia e alofa atu le li lau atua ma lau wanganga atoa, lau loto atoa, lau mawhauwhau atoa ma lau malosi atoa, ia e alofa foi i le lua te tua oi, ia pei o e lava ia te oi, ngau launga i leisi sa. Ngai lunga le YouTube le launga mo tau e fia silsila i hena. Le feau le tala lea le fata oto le ala salo mal mauoa. O le feau le na. E le ngata inga datou fao la ina. Le o datou le fina ngalo le atua. Ai o le mea le fia va ai le atua ia i datou tangata fao la ina. O le mea le alofa. Le la sa au fao puina. Po le ale ma alosi i fea lau fale anganga. Le o talia o e le li e te ufale. Ono lo fatu atua. E toi ta ofia o e la salo i fafol fai toa. Wa e maua mai. Le tamaloa le ngalu le li e mau oa le ngalu ia Yesu e fialu le
fialu le malo fak me su ia tala awan ai o soaku le lia loka il fai to ai soeku e loka e ona ele oa ta ofi ai fafu fa penga foi la mele tupu I le te maua atu I o le mele le nga ta ofi e tangata I fafu le fisili le ua meoton le li yo anga feanga matou fa fangai o le fa maua ngi sa e fi ai tali mai le ngau tau faia I le au pito I titi ngau tau faia I le au pito I titi sin foi le au oti le o fale le malaia o anga feanga e fi ai o le tali ale tas le momoli mai ya o I foi le mele o lo ia foi se fetena inga ye o lo tilo mavai o no mangatu nis fa me o to titi le fa tau au missionary le ma fau vaenga o le mele le fa il fam sinongo malo le o ngale o malo ona o lo lato wanga le tau singo missionary ia le usoi e fau ngei a missionary le upule a missionary ele leva le mele e ke ngeu kaule engi apostolo se vanga fanga I tangata I o whanonga kulau whae e o la ko apostolo I o kere whae apsitala ngā mea ai fau ngei a le whaonganga le upule a le missionary ole e kale sia le tua mai le amatanga o al teimil nei o le vala au o tangata uma o ta o tangata amioton ia o e whainu malava maso e rengi mea foi le vape o le si vaenga e whainu malava maso ai ngofo isi me laenga o te tilo le si o manga o lea e fesili le tangata amioton lea li ia o anga feanga e fi ai e leo se fesili nga se missionary ai me leo se fesili nga a se tangata fatua tua e le malama le finangalo le tua leo le tala no le tangata me o tonu o le faila nga ruenga fa missionary le nga lua le nga te faila nga ruenga fa so o lona faiva ma nga ruenga nga mai le nga lua o le fesili au faila nga ruenga le o fera te mi nga fi ai ya o te toi fo ai o le alofa I le lua te tua o ye pei o e lava ya to tangata le fam tala mai e su nga fi ai nga mama o tatanga le tangata le ya tatou e le se me tua ia le la salo lea e lo fai to toa le Samaria le tangata lea o manu ai lungo le ala le tangi le fia le nga fusi ma le o le winga le nao le fe au le ri a fe ta fai a Paulo e tele o nga mai Paulo por la lava il malo se lo fa le nganga a le se lo fa ma mountain le ki le o fam sinonga le ri e leo tala noa mai e ta ua lo tatou talia o Yesu le e maua le vavenga me e langa telo tain e sapi a tatou le upu le fape o talia Yesu o la fo e whaavau e sa oi ai awane ngalo ya o le vaenga lo nga luo le aonga tua e ke alua I to tonu o tatala e le li lo na loftu noa ke alua I to tonu ai sai ya o I fafo e au le whaia lau ngā ruenga ngā watu e whai tua au nei e luma aku e le whape o fafo au na to tonu le to tonu ai ngā kuri ai fafo whao le mea e turi fafo le whai lau a sau le li to tonu o le mea le ave I maro uma a o le mea la le e toi tuli mea le li po e alofa te ole ka le sia lai o ia Efeso le tal no ai tu spa ia wale le tasil me wo ia te oi o le alofa le foi e fa liu se tatou fa me le first love ye lengi romantic love ile tua le uso le tal no first love foi le fa nga wo tama malteni le fa pengal me nga yo o le sa o le mela o ia faringa the love you had at first na amata le kalesia o ali le alofa ai fa taule na wa umma la unga pete oi mantua le tu sil na anga ruenga langa le te tiro tu si ato tu si anga ruenga ngai fai uai upu fa pe wa poto le kalesia fia le onga apostolo ai fatasi fa soa mea fatasi le isi o siri anga mea leisi le nga yoyo le alofa o le tua le mero le alofa I tangata mea nga le tere nga misi e tato lotu vai temi nei tau tala le alofa a o le alofa a o le fatinonga e fatino a foi le pe a ise me maua ai le no se me maua ia le a ngalo foi le ise alofa
Le lofa le o le tua. Le mawhai ai o na wha. Le ngā whawhanga. Le ngā wha lava. Al me le puna mai a loto. Ia tangata le nei e whanga so hawa wakua whaki. Wha lava so hawa wakua whati. A o le whatu ngā o le o ngā reri. O le mea ngā wawai ai ia ma moe ma oti. Wawai ai le mea le whati nonga la lea. Lewa tā whatua tua. Lewa tā taritonu. Lewa tā i le ola e whawawau. A o le whisiri la lea. O ali lai le tā mio mano tā winga le alofa le oi le au pito i titi. Ia, langa mātou e whai whiau e whai te mingai mākou ke minato mātou le whatau i au kou alofa mai a mātou. Ia leo te wawa hatu. Le ai o le whai whiau e ke renga mea ai lai ai. E whai tero taime, yo ke longa e ngai whawhenga ngai e leo lava se me tausia. Ia do te ala e whauma soloi mafu mea tulou. A o lo iai le tangata o ia te oe lo fale, le tangata te loa fafo po whelava me le te iai. O ia ngā, te raro po Yesu ia luka. A whai sau fia. A peo le la whai sau ainga fia. Po le ala wala u ainga te le. Aua te wala au lia, tangata mau mea, ma tangata mau lunga, ua lai ai mea, e ma whainga whai ai mea, e ma whai koe wala au lia atu oe, pe a whai lako mea, e wala au lia, le tangata e le ai se mea o iai. O lau wala au lia ngai a te ia wa umanga ai, ma fia wa, e le ma whai o ngai a to e tau ia mai. Amen? A sila fo ia Yesu rona, soi fuanga ngai hai. Ama kua mativa, sau malele ai o se mea. Mea foi ngā langa whare pui ai te tiro iai. O lai tala noa mea i le mea ngau iai. Whare pui, fia ai, fia inu. Le tangata lare ngā le oi e le se mea. Le whai mai Yesu, a e whai ai tangata lana. O le laua e whai ai a te au. E mantua tangata ngei u kako ngofo whaku langa whai mai le anga ai le anga pai. A o tangata ngei, o tangata le atua. E inga ka whain ke au kura, mo turi o so mai ngei, ke au tutu, o tangata nga whai e le whaatusa o le atua. O le mea lewa tu, ua whaamanuia tātou a maua kako meo tātou lima, a ngai tangata ia, e leo iai se mea o i lima, e leo iai se mea e mawhai e inga, le nganga le naole, o le whaamsinonga le mulmuli, o le whaamsinonga le a le atua e ufo inga toi tātou, wai tātou, leo tātou sao, o le whisili. O ia te oe le alofa lea. Laulaunga le sa nā ole. Oe le tangata lea mau oa. E whaalongo ngei tala le mau oa e. O le upu lea tu spaia e. Sa iei la salo i lona whaito toa o le tangata mativa. Nga tilo i la ai mo i se mea pa u. Mai e leo whai mai le talanga ai i se mea pa u. E whai mai e tilo ako pa u nga mo mai lea. Le tangata lea e te whapea mai, e lea o se maua, le au soi. Le mea lei lau lima, e le la salo lae mo mai, e le tangata lei lae mo mai ngau singa mea moi, me ele o mana o e waku uma se mea atoa, ngau singa moi mea. Ia te lor whea unga ne whia whilanga leo tā o mai le teimi. Le whamsinonga lea da te whaatali atu iei, ia leo tā whaangalongo, le tā leni, le ngā ruenga, le tiute, le tō whinga, le whatua ingo tausinga watu le atua i ate oe. E whamsino ina oe le atua le melna, e whea le atua. Lou mara malama, le knowledge, ma le poto lewa e maua. E whamsino ina oe le poto na, o ngā ioi le poto na e whaiere me whinangalo i le atua. Ia ma le mea mulmuli la lea. O loo whaatali le li le teime wawai ai, mea ia o le e whape ese le vaenga o titania msaito ese le vaenga ma moema, ele ese me whapenga o le tusi. O anga ngā ruenga ia o loo whamatala mai, o le aso langa whamasinonga. Le aso langa whamasinonga, o vaenga ia e ui ai. Au e te whamamafa i le oti male, ma tu ese sainga o saito ai whamamafa i le mela i le whiau, o le whiau, oe le mamoe, le te manato le mamoe. Ia e whaia le alofa e pei o ngā whina ngalo ai o le li. La whaia e upu whaia tu la whonu whaau. Ia e whaia i le tasi tangata le mea te mana o e whaia tu le tasi ia te oi. Alofa i le lua te tua oi. E pei o oe lava ia te oi. A manua, tango e whare tainga tu oi e tu langa o le o manua.
nga e mafau le lan me tupu pa manua ia yo sanga ta manua o le tangi ia so son mai fal pui pui tango tu ia oi lan me le tong fal pui pui o le tangi ia se seis fal mai fia ai e te fia ai lo le tangi ia va ko se me ai fa pengala le nganga o le ai o tangata fia ai mafau fo ia oi te lolo tangata so stai me o te va ai tangata fa pe o te langona ina lo loto whaaftai ile atua. Wa ia a mai se me lo lima e mawhai ai onga o wanga le lei i le o fia ai. O se fia fianga na, ia a vea o se fia fianga ia a vea o lo o langa na langa o tala Yesu. Nga whesini la wami o tong, lele i. A whea tupu ia mea e whai mai Yesu, o lo o langa nanga e hola ai. Sa o fia ai na e whawhanga. Sa o fia enu e ke le i whapea e tali tuari maina nga e tū mai a mai se meo ke ingu mai. Sa o fia lava lava e tele i sola nga e tū mai e wha lava lava. Wa e tano mai eka ngā sa o mea Yesu i le mamoe o lo o langa na li liu rola le mele oti. Tangi lole oti. A ka whera. Lan maua e ka ni mai Yesu e leo so o langa le nga e ola. Sa o fia ai e ke le lo whawhanga. Te le lo wha inu, te le lo wha lava lava. Amen. A se volava ia mea, e te wa, we, vai mai ai. E whamanuia le tua ia te o ne fiafi, ia le whangia le tua oe, le wha umosi whapoponga, tautona ma oe le aso le whamsinonga o lo sau, le aso le li, whewhea le oti lango le oti, whewhefo le titania lango le titania, a o oe o le mamoe, oe o le saito. Se mela e fefe vale e fua oi. Ili se mela e pe tu ai mai ali, pe tu mai ngā ngai e kere po pole hao e ngā mea. Tia i ali i lang po kalame. Ole, ia ti na e lo fatua tua i e o le maulunga na, i e o le malosi ngā ue vape. I e oa uai, kere po pole pe sau ngā ngai ali, pe sau le fikus futau sanga o rumangai, po le si afe tau sanga a oa. So se taimi a fio mai ali, oa ua usaun. Lale o langa leo te olai. Le tiute, le tō whinga, le tāleni wa ia au mai o ke le moe ma wapu nou wa e whai. Le lofa, ke le tau whatau wa aina, le mama futanga ma le la salo lo whai te toa, o lo ua langa lea. Ia o whawhanga, whaainu, whaalava lava, o le o te whaia iai. O le o whaamamla mai Yesu, o le lawa e whaia ia te au. Ia whai me fia la ia. Te fo ya o lo un tai fa me fina lo le ia o ngelo le fa mau ke ngofo fia lo le fa mau e sa ku penga ro me o ngai fa ye lo li te manui ai ia fia la ia fa me fia ma fa me tele le tu ya te o sa mo la fo sa fa fonga mai se ngana o sala ia fa manga mai le ona o le me ai tato toto e am nga ko lima tato fa le manui o le li au fo inga itao fia tato fa ongo se fale tonu se me o tatou fili le faia ia ai avea ma faina o tatou le fai toa na nei le sfuma le lua afa sfuma le lua i nei amato Amerika i te lole afa fitu na ia le mate tatanoai ma le sunga sa le si filo ma Nusila ia mo te vai atu au toko ke fia bo kalamel na ia ngai ma ngai ia faftai atu foi ma auto fesili ia ma tusu singa foi nga o maiua talai foi tual datum tau o ke lona nei te los taimi le lei se me le lei e tupu se me le lei na nei datum tau noanga o te look forward foi se me te tala mai le li datum te fifi fata siai ia wala vai a opu langa lewa o te ale le valu ia ai a fai o yeiso mana onga le taimi le nei ia mafa faui foi le li ia o lela o fai se te talo le tu ina tuai o tatou loto le li e whamni atu le tua ia te o e lo mātou a tua i le suafo le li o Yesu a o fia lo wanganga pa ia i le menei fia fo i loto ma fina ngalo o tangata o lo mata mai a mai le li lau whamni anga nei fo i fiafi o ai se fina ngalo se loto ua manatu e a vea le nei tala noanga ma mea le lei a te ia e femilo sa i aile na filfilinga whaia le me te fia ai le li Yesu te tatalo le au auna e te talia ma le loto fia a wa o lo fina ngalo lea fa malo lo se o mai fo i se mea i le lima o le o mativa
O ai foi se o iei se mei lona lima musuia lona loto e foai. Ia au ngō fie leo ai loa, o leo langa leo le tangata whatua tua. E vi i ai lau fio. Ia manuia lo mātou teimi e li nea fiafi. Lau swafa Yesu. Amene. Ma amen. Soifua Samoa.